ĩvyũvĩ ya kĩũteti kũkonĩa kĩwanda kya kũtumĩa ngũa kya Kicotec nĩyookĩla kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Syongela, ĩtina wa mwambĩlĩĩlya wa kĩwanda kĩĩ, ngavana wa tene wa Kitui Charity Ngilu na ngavana wa oyu Julius Malombe kũnengane maũneeni mavĩtũkanĩte ĩũlũ wa kĩwanda kĩu. Ngilu etũla mũtĩ ũtongoi wa oyu nũndũ wa kũsia kũendeea kũthũkũma kwa kĩwanda kĩĩ, nake Malombe aiweta Kicotec kyaĩ na mawonzu manene na ala mesaa ũsukumĩa silikalĩ ya Kitui kũkwata wasyo, na nĩkyo silikalĩ yake yakolile kũkĩvathĩa ilovia. Ngalĩkonĩ yake, seneta wa kaunti ĩno Enock Kĩyo Wambua nĩwaweta kana atongoi ma kaunti ĩĩ wendi woo ũyaĩ kũvata amũika myanya ya mawĩa kĩwandanĩ kĩĩ, ĩndĩ mũũngamo woo nĩ kana mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kicotec mathĩnĩkĩwe nĩ kwondũ wa kũmũtethya mwene nthĩ wa Kitui. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ĩvyũvĩ ya ũteti ĩũlũ wa kambuni mũnene wa kũtuma Kicotec ũla wĩ Syongela vaa Kitui kya Katĩ nĩwookĩla nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩwe kĩsionĩ kya Syongela ĩtina wa ngavana wa kelĩ wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu na ũla weetie kambuni ũũ vamwe na ngavana wa oyu Doctor Julius Makau Malombe kũvĩtũkana mbee wa ĩkomano ĩũlũ wa mwambĩlĩlyo wa kũvalũka kwa kambuni wa Kicotec, vala Ngilu wamatũla mũtĩ atongoi ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwa kĩla waweta ta kũendeea na kũsiĩĩa kũendeea kwa kambuni ũũ wa Kicotec, vala waweta ta wawambĩĩsye na kĩeleelo kya kũnenga amũika ma Kitui mawĩa. Syongela Shopping Center nũndũ wa Kicotec ĩla naĩ vaa ĩnaandĩkĩte na ĩkatethya andũ aingĩ mũno vyũ ala manaĩkaa business. Lakini vaa va affectiwa nũndũ andũ maikwenda syana sya the poor people being trained here and working here. And that is very wrong. Angĩ mookĩla masya vaa Kicotec nĩ kyakwa, nĩ kya Charity Ngilu na syana syake. Surely syana 800 Kitui, ona ngetha nĩ family yana ala manathũkũmaa vaa. I think we must start now thinking of how we are going to help our people to grow. Ngavana Malombe nake aisũngĩa na kũtetea silikalĩ yake nĩwaweta kana kambuni ũũ wa kũtuma wa Kicotec ũnaĩ na mathĩna mevo ilovia ila syũkwatĩkana nthĩnĩ wa kambuni ũsu vamwe na kĩtheka kĩla kambuni ũũ wakĩtwe, kĩla waweta kana kĩna ngusanĩsyo, na aweta kũendeea na kambuni ũũ nĩ kwĩkĩa kaunti ya Kitui asara nene kwa kũendeea na kwĩkĩa mbesa nthĩnĩ wa kambuni ũsu. Nĩ ripoti ya Auditor General yaĩtye kĩndũ kĩĩ nĩkĩmekie loss nene ya milioni 90, I mean, 90 million. Na no mpaka kĩelesw'e nĩkĩ. Kũu kũya, kĩu nĩkyo kyakũmaya. Na nyie nasya, ti kwenda twĩ na serikali yakwa ĩmĩtongoetye, ta gavana na ta inyie nĩkĩaa ĩla ĩtawa cabinet. Nasya tũyĩvunzya Kicotec. Kicotec tũyavunzya. Tũyavĩtũkĩthya tũkasya nĩtũũvunzya. Ĩndĩ nĩtweewie ũndũ Auditor General waisye, ndũkekĩe mbesa vu, ũndũ weekĩa vu, ũla ũngĩ esa kũka kũla wĩ nĩ EACC. Ũndũ weeka kĩndũ Auditor General waisye kĩkekwe. Maũneeni aa nĩmavingũa vanene ũneeni nthĩnĩ wa mathiko aa ĩũlũ wa mũminũkĩlyo wa kambuni wa Kicotec vala wonekie nthĩnĩ wa mwambĩlĩlyonĩ waw'o ne kũnenga amũika mawĩa. And I want to make only one appeal to you, Governor Malombe. And I know your clarion call, kĩsomo nokyo. And I like what you said. But after kĩsomo, you need to give young people skills. And honestly, I get skills to young people. And the many times I was being told, Kicotec nĩ kya Ngilu na syana syake. You should have said no. You know that is not the case. So that one shouldn't continue. You know, let us be very clear. Ona kwĩthwa atĩ, kwĩthwa na kwĩ Senate, na kũngĩ kĩtheka kĩĩ kya Syongela nĩ kyaũ. I was just shocked. Atĩ kĩtheka kĩĩ kya Syongela nĩ kya Charity Ngilu na syana syake. I mean, how? How? So I just want to say, people as leaders, let us agree to do the right thing for the people. Ene nthĩ ala mekĩte nthĩnĩ wa mathiko aa nĩmethukĩĩsye kĩla ngalĩko kwa ũliku katĩ wa aneeni ala mavikĩa na kũneena, vala kĩla ũmwe ũkũkũnĩa maleve ĩtambya ĩla woosie ya kũkwata mbau kũvingũa kwa kambuni wa Kicotec kana kũvingũa, onthe meiweta ũu w'onthe no kwondũ wa ũunĩko wa kaunti ya Kitui. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyo Wambua nake ayumĩla kũelea ĩvyũvĩ ĩĩ na kũweta kana atongoi mayaĩ na wendi wa kũvata amũika mawĩa kwĩsĩla kambuninĩ ũũ, vala ongela kũweta kana oosie ĩtambya ya kũkwata mbau kũvingũa kwa kambuni ũũ kumana na mathĩna ala mekũmbĩlĩte kambuni ũũ na nĩmo wendaa mbee mambe kũthĩnĩkĩwa. And you Mũsyoka akakuwa nĩ former governor asaidia is not true position. The true position is nobody has a problem with young people getting jobs. We actually want to create a lot more TVETs in this county for young people to get jobs, be absorbed and get employment. But we have to do this within the law, and when money is invested, it must make sense to the people of Kitui County. Kũlivoti Mlingwa Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo.